Nyob zoo os, kuv yuav los tham txog ib tug tshuaj uas zoo tshaj plaws, nws pab rau kuv zoo tshaj plaws li. Yog hais tias nej leej twg xav paub thiab xav yuav mus siv los nej sau ntawv rau kuv tau. Tus tshuaj Kaus Lim ntawm no nws pab rau yus tib neeg kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, thiab nws yuav lab lais tau yus tej uas tshav phem los yog hais tias tej kab mob phem uas yog yus lub cev muaj muaj mob, nws yuav lab lais tau txhua yam tawm mus. Thiab tsis tag li ntawd, nws yuav pab tau rau koj kom koj tsis txhob cog khaub ncaws dawb, tsis txhob mob tsev me nyuam, tsev me nyuam tsis txhob poob plis, thiab nws yuav pab rau koj cov ntshav kom khiav zoo, thiab kom koj cov plaub hau tsis txhob hle hle. Yog leej twg muaj mob li no, yuav tus tshuaj ntawm no mus pab rau koj tus kheej, nws yuav pab tau koj zoo heev li. Yog hais tias nej leej twg ho tsis tau ntseeg thiab ho tsis paub hais tias zoo npaum li cas, nej tuaj ntawm kuv tsev tau, kuv pub rau nej sim ib qho me me. Cov phooj ywg uas tseem nyob rau sab Nyab Laj teb, nws tseem tsis tau muaj tus tshuaj no, yog hais tias nej leej twg xav yuav thiab nej ho xav hais tias nej yuav coj mus noj los yog hais tias coj mus muag, nej me xeem tau rau kuv. Kuv yuav qhia rau nej hais tias nws zoo li cas, thiab thaum nej noj lawm nws ho yuav zoo li cas. Yog nej leej twg xav tau, me xeem tuaj rau kuv nawb. Sab Nyab Laj teb tseem tsis tau muaj kiag li. Yog hais tias nej leej twg nyob rau sab nrad nej xoom cai los nej noog kuv tau.